warna apa? Oke, kita langsung saja. Ayo sini dek, Kia. Ya. Kia. Dadah. Warna pink ya guys. Dek, kita warna pink ya dek. Cepatlah adik duluan. Woi. Warna hijau. Wibu. Mari guys. Apa guys? Warna biru. Apa bagusnya warna pink? Kalau ada yang nggak mau warna pink cocok gitu, ada maunya merah putih karena ada suka Sarah tuh apa? pink jelek. Nggak apa-apa. Merah kelewatan. Merah apa artinya? Putih artinya kesucian, merah artinya keberanian. Nah, dicarinya berani lah. Berarti Mbak karena Mbak suka juga warna putih, jadi Mbak kesucian. Ya jadi kayak gini. Ya jadi adik harus beranilah ke kamar sendiri nanti malam. Lah katanya suka warna merah. Warna merah kan artinya keberanian. Keberanian. Udah guys, maaf ya jatuh mulu, soalnya ini konsentrasi lah ya. Adik juga kali. Iyo. Guys, Pale. kita lihat sini ya. Iyo. Oke guys, jadi karena ini lumayan susah, jadi aku belum mau ganti. Aku masih mau berusaha. Ada juga harus berusaha melewatkan rintangan. Jadi tuh yang payah tuh yang di situ tuh. Ini banget jembatannya. Bagi kalian yang bisa, ya gak apa-apa sih. Oke, kita kesini. Ada jatuh. Kecian jatuh, ada juga sama senjata. Ya udah guys, kita yang warna oranye aja karena yang ini tuh kayak Ayo, susah. Tapi kayaknya warna yang putih ini bagus lah. Putih iya bagus. Ini mau. Tema sip, hiasan desip. Hiasan desip. Demban. Oh ya guys, di video pertama aku kemarin kan aku udah kasih nama TikTok aku, tolong di follow, oke? Nggak usah di follow ya, nggak usah. Ya nggak usah. Oke, kita lihat sini guys. Lah biarin daripada adik putih apa tuh, hantu kali ya? Artinya pocong. Wih pocong guys, di sebelahku ada pocong guys. Wih, kalau dia pocong berarti aku Mbak Kunti aja ya. Iya. Ya kasihan lu udah di bawah, lihat nih di atas ada siapa nih yang loncat-loncat. Mbak. Di atas adik. Udah. Kasihan. Saya juga heran kali sama kamu. Ya udah, nggak usah di follow ya guys. Nggak usah follow TikTok dia juga guys. Nggak usah. Pada nggak jelas tuh videonya. Jelas Ale. Bakalan Oke ada guys, jadi kita lewat sini. bakalan ya ada subscribe tapi ada jatuh. Wih, langsung sekali 2 dong guys. Mbak, ada jatuh. Syukur. Apa? Yaudah jangan di map yang ini, jangan di stack yang ini. Lihat nih di sini ada apa. Yaudah makanya jangan di. Gak mau. Captain aja. Jadi captain aja. Wih, bisa dong guys. Jadi ini kita tinggal jalan aja ya guys. Pam makan piwa. Nyanyi apa lagi nih anak? Makan piwa. Jika pam makan piwa. Hampir. Piwa. Diamlah. Aku balik. Oke guys, kita kesini ya. Oh. Oke, jadi kita lihat ke atas. Wih, dikit lagi dong. Ini jelek banget. Oke, Banyak kita kali kesini. bisa sampai itu. Ya iyalah pro. Enggak pro kali. Ya pro kali. Ya kita tinggal dari di sini aja ya guys. Enggak pro ya. Enggak ada enggak terima. Ya udah kalau nggak terima nggak usah ikut. Enggak apa-apa.
palingan nanti TikTok Kita lihat sini. follow. Ya lihat aja, kita lomba aja siapa yang paling cepat di follow. Oke guys, jadi kemarin aku udah kasih nama TikTok kami berdua, yaitu Malika_1654 sama Kalau TikTok ada apa tuh Zaskia Syagifa 2 kali ya. Aku juga lupa sih. Apa Mbak? Hampir. Mbak coba lihat ke atas. Ada mau lihat berapa menit lagi ya. Nggak boleh kalah. Oke jadi guys, jadi kita jangan menyombongkan diri dulu, siapa tahu nanti akan jatuh ke bawah lagi. Tapi Oke, saya guys, akan jadi jatuh. gak jelas. Ini juga ngapa lagi? Oh, ini yang warna oranye ya. Gak usah main yang warna oranye kawan. Lah, terus tuh apa main yang warna oranye? Hah? Ini ada kayak rapper gitu. Ya udah, kalau nggak perlu nggak usah main. Gak apa-apa. Yang penting Apa ya? Oh ya TikTok. Oh ya, TikTok Mbak nggak bakal di follow. apa lagi ini guys? Gos apa? Ini Orang apa? jelek. Wow. Jadi kita lihat sini aja. Ini ada nggak pro banget ya. Oke guys. Nggak pro guys. Wih, bisa dong guys aku guys, tapi ingat jangan sombong dulu. Kita lihat sini. Meloncat di tempat ya guys. Kalian juga pasti pernah sih meloncat di tempat. Oke, kita lihat sini. Hop. Hampir. Maaf ya guys kalau agak berisik, soalnya adikku ini. Oke guys, jadi hampir. Itu guys akibatnya sombong, ada karma. Makanya nggak usah sombong. Yaudah guys, padahal tadi bentar lagi menang loh. Yaudah kita ganti tower. Bukan ini. Abu-abu. Oke guys, jadi ini kita lagi cari tower ya, yang warna apa gitu yang bagus. Warna tapi warna hijau nih kayaknya nih mudah banget. Udah kayak lebih menantang gitu. Gimana kalau kita coba yang kucing ini, kayaknya bagus deh yang kucing. Ayo. Siapa juga yang ngajak Ari? Ya. Terang banget guys. Aku nggak bisa tahu lewat yang ya ayo. Udah. Kok jatuh guys? Main di stack warna merah. Iya. Stack merah di ice. Oke. Malahan ada dapel. Oke guys. Item Mbak. Oke. Tapi ada mau warna. Oke. Mbak ada mau warnanya embek. Payah loh yang itu. Embek. Iya payah. Mana ada embek. Ya payah. Kan yang ini ternyata juga payah guys. Mungkin bagi kalian yang pro mungkin ini mudah, cuman karena aku noob ya jadi gitu deh. Si gendut anak paling nakal. Oke, kita kesini. Aku juga tadi mau nyoba yang ini loh. Penjamat nih. Diam apa? Guys. Coba deh kalau ini semua nih digabung warna kuning ini kan tinggi banget nih, dicampur warna pink, warna hijau, abu-abu, warna pink, warna pokoknya semua warna deh, coba digabung. Terserah. Oke guys, baru 9 menit ya. Udah kita lihat sini. Tapi rasanya ada kayak rasa kepedet loh. Ya udah, pup aja sana. Nggak mau. Oke. Tapi nanti ada kepikiran. Oh iya, lupa lihat sini. Oh guys, aku juga sekalian mau coba yang ini nih. Siapa tahu aku bisa gitu kan, ya kan? Mbak kalau mau di follow,
Ngajak adik pergi. Mbak adik pergi ya. Wih, aku baru tahu loh guys. Lembut juga nih. Syok. Guys, aku mau nanya, kalian tuh main Zepeto gak sih? Kalau kalian main Zepeto, follow Zepeto aku ya, nanti ada. Oke. Kayaknya nggak bagus deh. Aku mau nyoba yang warna ini. Yang ini. Oh. Yang ini. Oh lagi. Ini. Oh apa X sih? Oh ya. Oh X. Kita lihat yang di depan aja ya. Oke. Oh. Kok bisa tahu ya guys? Wih. Pro banget nih orang. Oke. Oh. X ya guys. Kok dia bisa tahu guys? Wih, betul. Ini kita disuruh apaan nih? Suruh apa nih? Hah? Disuruh apaan nih guys? Oh iya tahu. Ayo sini. Ya. Ini kayaknya dia teman aku ya. Oh. Oke. Maaf ya guys kalau aku jarang ngomong. Oke, kita kesini. Kok aku ngomong oke terus ya? Kan kayak lupa pencet ini yang gitu ujungnya. Oke, nggak apa-apa. Oke, kita naik ke atas. Maaf ya guys, nggak ada suara adik aku karena adik aku lagi BAB. Nah itu baru datang tuh anaknya. Oke, kita jangan yang ini ya guys. Tapi aku pengen kayak seru gitu. Hampir aja mau jatuh. Kan emang udah jatuh. Ini datang lagi nih guys dianya. Oh udah 12 menit ya. Kayaknya bentar lagi lah ya, lewat 15-an gitu. Jadi nanti tunggu. Intronya berapa menit ya? Iya aku bisa, tapi jangan sombong dulu. Kalau di tempat Mbak aja ya. Oke guys, kita kesini. Mama. Ya. Ini sebelah mana? Kita bangun aja guys. Oke guys. Mbak yang mana nih? Ini apa ini? Yang mana? Coba tebak. Mbak nih. Oke guys, jadi gitulah ya dia. Ini kita suruh apa nih? Oh itu Mbak. Hah? Suruh apa nih guys? Guys, ini kita disuruh apa? Guys. Ini kita disuruh apa? Udahlah nggak jelas, nggak usah ditanya. Mau berwarna apa ini? Yang berwarna putih itu loh. Lalana taula. Amilanil mabrur sajil tarikh waljudi mimba di hayatil qur. Oke guys, kita ke sebelah sini. Oh yang ini bagus. Dek, coba adek kesini deh. Bagus nih. Usah. Enggak suka. Ada nggak mau yang di situ? Gak mau. Enggak suka gelai apaan sih? Gelai. Gulu. Oke guys. Aku yang pusing. Yaudah. Kita live aja ya guys. Kita cari Itu yang apa? lain. Oke, kita cari yang lain ya guys. Ayo. Ini juga lagi nanti aku juga udah panas gitu. Oh ini ada. Udah 15 menit guys. Tapi aku masih pengen gitu. Ya udah 20 menit aja ya.
Mau di mana ya? Iya, ada Mabel. Tower of Peach nih mudah sih tapi nggak mau. Yang mana ya? Yang hotel aja. Dak. Di mana guys? Di TXT album Tower nih. Yang mudah sih. Oke guys, bunda aku emang ribet. Jadi aku mau jawab pula. Oke guys. Aku mana balik lagi, Mbak? Wak. Orang kesini. Ada nggak tahu. TXT album Tower. Ini coba aku sarang hai. Coba aku sarang hai. Pengen pakai ini biar bisa ngecil. Udah deh, nggak apa-apa kalau nggak bisa. Kenapa kebanyakan orang itu suka pakai yang di sini? Kan? Tapi aku juga sih. Tapi Mbak, tunggu loh. Ya iya. Pup lagi. Ya udah pup lagi aja sana. Ada yang kembali soalnya. Mbak mana? Nih. Yang mana? Yang mana? Yang di sebelah situ. Mbak yang ditinggal. Ini yang di mana lagi? Ada yang bilang dulu ya. Ya udah cepet. Ini biar Mbak yang kasih tahu bukan bagiku cerahku. Matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasku. Kok malah nyanyi sih guys? Kok kita malah nyanyi? Tapi bagi kalian yang begini, oh nggak apa-apa sih. Ayo, Bukannya aku ngelarang. saya ada bencong. Bencong mau pesan sesuatu. Bencong. Kamu bencong, saya becong. Bencong. Nah itu kan. Oke guys. Oke guys, Mela apaan? Ayah Noci. Oh ya guys, tolong subscribe juga channel dianya. Guys, Ya, kita live aja ya guys. warna apa? Biru. Sama kok. Kita aku mau di mana nih guys? Ya bun, Yang mana ya guys? Liftopia ini kayaknya bagus sih, tapi bagus nggak sih guys? bagi kalian Oke, kita lihat dulu Liftopia. yang masuk ke situ. Suara aku tuh. Terkejut nggak? Terkejut lah ya, terkejut lah masa enggak? Gini Liftopia. Nama Ini. ada nama mau lah. Lama kali tuh. Kinang kalau kinang suang, kinang Oke, suang. cepet. Tunggu itu. Ya sabar. Tapi nggak bisa ngomong Udah deh guys, kalau nggak bisa ya udah deh. Bagi kalian yang ngerti main Liftopia ini, komen ya, komen. Jangan diam aja gitu. Saya di komen ya. Teamwork Obi. Mbak keluar ya? Iya. Woi. Ada nggak nyangga kalau pakai? Nyangga tuh apa nyangga? Nyanggu. Oke guys. Kalau enggak Tower aku kan tower gitu lah. tower Kayak aja deh. Tower of Belakangnya yang mana? Misteri. Mbak udah lah. Baca. Apa lagi? Aduh, pegel pula nih tangan sini. Emak aja. Ya udah cepat. Ayo, ayo. Ya ayo. Ya udah. Ya makanya cepet ayo. Oke guys. Serempak dong guys. Ada nugget emas yang tersebar di menara. Setiap putaran kumpulkan 30 nugget emas untuk menyelesaikan tantangan 25k gold BN dan dapatkan lencana. Oke.
Asia. Tulang. Ya makanya cepet. Adanya udah masuk. Kaya banget sih. Mbak, nanti kita ganti kawan. Udah ah. Mbak udah pernah pakai yang ini kok. Kena nggak sih guys? Yaudah kita beliin itu aja nggak sih? Tapi harganya 500. Yaudah nggak apa-apa, kita harus bisa menangin tower ini secepat-cepatnya. Mungkin 1 menit ini bisa kita gunakan untuk waktu yang bermanfaat. Amin ya robbal alamin. Beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, jadi waktunya tinggal detik-detikan lagi. Ini tinggal 46, 45. Siapa tuh dek yang di dekat adik tuh dek? Mbak, Bukan. Mbak, Nih. pengen ambil yang di belakang kita yang warna itu. Yang mana? Dek? Yang mana? Yang kemarin itu yang Mbak mau itu. Hah? Ada nggak kalau Mbak nggak tahu? Yang mana? Ada loh. Mungkin nggak tahu ya. Yang efek-efek ini. Ya efek. Masih terkunci. Aduh. Iya. Enggak. Udah tahu ya, masih nanya. Oke guys, 3, 2, 1. Ya. Oke guys, 5, 4, 3, 2, 1. Oke. Aku putih, dia Aduh, hitam. Ih, Aku kayaknya tahu. tag baru deh. Ih, ini enggak sih? Yaudah deh, kita beli aja deh ya. Aku sendiri begini. Iya deh, pakai Robux juga sih. Jadi kita ini Bukan adik kakak, tapi aku bersama dengannya. Aku putih, dia ireng. saya nggak tahu saya siapa. Mamaku cantik. Yaudah deh, kita beli aja. Kita terkalahkan. Oke, aku nggak tahu. Gak apa-apa deh, kita beli. Iya, ada di atas laser. Bawah kena laser. Dek, coba adek kena laser. Coba deh. Nah, gak luka kan? Karena siapa tuh? Karena orang. Mbak tuh yang beli immunity. Ini nafas. Ini juga nih ada nggak tahu yang mana. Yang mana? Ini kesini. Ya, dia juga nggak bisa. Jatuh guys. Makanya pelak dong. Tapi ada juga jatuh sih. Ngomongin orang tuh, tapi dianya sendiri kagak bro. Apaan tuh? Ayam Mbak ada mau yang kayak gitu. Kayak nggak bisa gitu adek. Udah lah, capek-capek Mbak beli immunity mahal-mahal. Tapi Bayangin deh guys, itu mahal banget tau immunity-nya. Nggak mahal sih, cuma 500. ini lagi loh. Beliin. Nol. Oke guys, jadi ini kita harus berhati-hati dan kita juga harus berhati-hati. Kita jelek. Mamaku jelek. Kita berdua yang cantik. Kagak jelas guys. Tapi bunda kita cantik. Tapi kita sendiri yang jelek. Oke, Aku guys. cantik. Aku Jadi sendiri. waktunya tinggal 2 menit lagi. Apakah ini bisa? Mbak, tapi Wih, lumayan. ada nggak mau yang ini nih? Ini susah juga nih. Yang hijau tadi. Oke. Mana yang nggak bisa? Mudah banget Hijau ini apa enggak guys. Payah guys. Oke, jadi kita tunggu di sini aja dulu. Jadi ini masih banyak lagi guys. Jadi ini tuh kayak tema di Mesir. Udah. Sama
Ini udah ada yang paling atas kan? Udah deh guys, kita main Tower of Madness. Oh ya, omong-omong ini udah berapa? Oke, kali ini udah 25 menit. Oke guys, jadi sampai di sini dulu aja videonya. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.